Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Loring TV Borsing Ronghang Auditorium Hall along BJY Matum Benching Wai Ching Sai Amai Kepaman Pon. Phaikuni phaipho arni ada por phai kep apor malom lakha krehini phuloni constituency ke parlo Loring TV Borsing Ronghang Auditorium Hall along BJYM mate Bharatiya Janata Youth Morcha Atumpen Chingwai Chingsai ajai mek pedoponlo lason sipini labang so ajai mek along penang an youth satum chetong dunlo lapen ason youth satum aphan kaching thor lapen ke claim ke dam ke messenger aphan mesen alam chethan pon lapen pini labang so maya long BJYM West Karbi Anglong District Meipu G10B lapen benang an ke the kiding atum chetong dun sibang somai ingsamjin pen pachun pon Phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News pini dilitum mane asam along pen directed pen mate dilitum Katengong District ahin pen asar pularating pen dak barate dilitum New Morcha Puluni Mandala atum stame Mandala Executive my pini sorry to be along edo boxing and along edo museum katakan itu Puluni Mandal Executive my executive my pada pono bangsa my long itu singhon karena itu mas council along executive member kai anggora kini stame setong dun pen tanglo itu dak organization yang tambah ada beda itu cetong lo. Ada itu pini ini itu executive pamai lo, particularly ini itu organisation apa dah singkit setan. Ini itu non kewangji upcoming parliamentary election 2024 kedoji panon saya itu sedang lo. Itu Bharatiya Janata Yuva Morcha hin benta party candidate maju le nang man pustame ladak itu Karbi Anglong pen ke pahai ong dong jipa sini tum ben sik sedang lo itum iskar penglong along kadu gawe mandal 17 mandal sambung pen kape mandal long sedame do bomlo ini dak puluni long sedame pini bang ya executive pamai pada pon itum dak itum Bharatiya Janata Yuva Morcha hin pen song kosa si pantang jimal hai puta sini itum cethan cimum lo itum aruarim pendang lo kopisi ke klaim kedam ke pangtang jiman prote kopisi nang lamal hai kan itu kanpon anparta itu mat halo je Karbeng long lo son mang ke Bharatiya Janata Party pen ke japon sarkar si itu nangji achama da Karbeng long itu jini lo papi khangjang lang sitame papi wang bong sitame Bharatiya Janata Party sarkar nang dulu pen ke itu kacing thura amosame itu anengkan zoom hack pen semu itu theklong lo nasi dak Karbeng long along eli itu malong ribang papi huplong pot ladak mga kenang sot bangke development nasi development nang ji pulutang ke BJP sarkar along sini itu kacing thura mustame itu long pan po nasi itu Yuva Morcha hin ben stame organization pen yang si pantang lo pulutang te moke bang jelang parliamentary election bang itu ke ong dong pen itu hai ponong po nasi lahai kadu gawe hai pen ciptan ajoksi bangso ramai bang itu pangitan. Tapi ni bangko anu armu visi tong pon itu. Armu mana lah dak mana public meeting kali dat pon dak ke mana padu la pesan mong kali la executive committee long ko an si gitu mah. Itu la isi mondolong bang pokep si committee long docot la se la tum han si hang chot lo kaprek pan ke tum public tum hane hang he. Memang la public meeting la pen executive meeting mang asap so ka ceprek do. Executive meeting kulo tang te la ke song aron song along ke klaim kita mampu tak sekai kita kesana kecetan kecemung mamai penal so job itu kapek panang he itu only la committee long itu masih hangsot kasi pini penangan bang pen sitong dun out of 50 pen da penangan 80% bang bang profit Penang limen ke Dili ke dak mamai pulo Katengong district BJY mamai pulo. Thank you sir. Dokmoka dikrut sarpo dhaba along mechodet. Phaikuni ni phaipho arni dokmoka hithi adung kedo dikrut sarpo adhaba meke chopen penang an ason dhaba arlo kedo ahormu meke chopen panjer pon lapo. Anar lopor phaikre hinira achitem apor dokmoka dikrut sarpo adhaba along meke cholong loki phurun mate kitchen room arlo phak o kipi athu ke klopen me ade ki thurpen rap ang song rabar ki ur along meke le dam rok pensi meke cholong loklo.
Lapen kitchen room arlo rubber an han kitun kedang ajaton do antame me chopon lablo. Lapen me ke chobom ahun gas isita kang bob abe. Lapen munit atum pusitame inota arenga hukeso abelang. Dhaba phurun mati kitchen room arlo ke do ahor muke pajok dunun e pinsi me chopon thailo pusi dikrut sarpo dhaba hem phipen nang pachini dun. Samilang sopen longba morning di Karbiang long news. Oke Pi. Mẹ kri long hadi. Akron he la pu. Ekdom baksa raja ko. Kipi lo he mi kang ta. Kopi ok lo Pi ke so. Phak ok. Phak ok kipi ta jor mati. Ta so phak ok kipi lo jo. Mang ke? Ke la so kipi lo ka hai bu. Muni da be delu langan bang be delu akam do be pama. Koson me sigi chulong ur ha? Tu ke klo pula. Mẹ kri long. Phak ok. Ang ke klo man inke ami karbom lo mati. Ta ok tulung ke ami chupu mati. Ke la so ni chono kon angsong ta bor ki ur do ko. kopi do ha angso? Rubor. Robor do. Robor aplang. Lahai robor aplang. Macu pon lap delo. Chulap lo. La chulo inke hada stok ta do pik. Supply dia pak. Ko amne amal dulu ada. Lak abe. Angki kopi pilo na hok pon nang litum hotel lo. Rubol dulu am dulu ok dulu hada. Lapen. Munit tunggang senang mah. Thang munit bang ti. Dia silent ada imbope. Kalau kecil lu tong elo, long ni mati pakor. Kalau melong abang lu kecuali. Dia salong bang thang ti. La paghor thuke Abe pikin lo lagi. ese asap ta mane rai dunun ni lo. Abe lo. Lap dak. Pamne amal dulu dak. Bor halak ki ta du pilo ampe la stok ki bita du pilo supply e phanta. Fire brigade tungga waing lo mah. Tang bi. Fire brigade ko ana phi por pen se nang le lo nang le tung ke hang pen. Apor ching de lo. Yo klem lam ne. Tidak lo dak ni o de lan bang ti. Halak ko na ci song rong ma. Ko mu ki ni chicken dun lo la hai ma. Nang le tum hormu pini akinang sor lason kethe dung lason akinang sor ka kana hok pon duma. Dulu kesumana bos tu ke, anta ku pipilo ne cek kon lo dalo hadak ke, itu bos tu dulu. Ko bang mote pinang an luk sono ke. Hadak ke bicit lo. Ki uta do lo pen lapu stok kita. First Executive Meeting BJYM Dwarbagori Mondol Committee aro atumben pherangke amai kangipon. Phaikuni phaipho arni lakhain kora trong Dwarbagori constituency along Bharatiya Janata Youth Morcha mate BJYM atumpen deithor Moniram langne auditorium hall along pherangke amai ke phapon. Anparta bangso ke chengsi executive meeting ki padupon along mai charipon mephu Roman Teron lapen bangso along kache tongdun sar koirong phar Dwarbagori VDC chairman Sar Singh Tiso Iskarbi anglong BJYMIC Dwarbagori Probhari Protein Tiso member Iskarbi anglong BJYM John Kathar VDC member Protima rong pharpi lapen penang anke thekiding atum che tongdun lapen bangso first executive meeting Dwarbagori Mondol Committee atum MSC mate EM Richard Togbi aphan sitame akero piponsi mesen pen bangso pajut ponlo lason si bangso phi puthot BJYM Dwarbagori Mondol Committee atum pen pherangke amai ingni ponthu koson sike claim ke dam pon nangjima lapen aron an sitame chingki chingwai pon Kajironga pen risaning ti Karbianglong news Dwarbagori youth atum ma BJYM lake BJP youth wing posi chipulo pini ladak nitum executive meeting dolo lapen Niliman ke Sar Singh Tiso ne general secretary BJYM is Karbianglong district committee lo ini ne ladak nang che tongdon ise observation ai sab sin nang che tonglo lapen Dwarbagori long in charge of banke nili phansi nang pekpolo district pen lapen co in charge of banke lapu nili dung dolo lapen ladak Dwarbagori along Juwa Morcha a president alangli teron sangholo pini laso executive meeting pen nili ka thek long nili observers ahin pen ateng pen ka thek long pulo tangte ladak Dwarbagori along a Juwa Morcha ingtang upuni ningje theponlo lapen ladak pini ne attendance ke ana teng pen pulo tangte youth atum jitu la pini ke nitung executive meeting laso executive meeting ke nitung ke public phala an pule ke hangjia program kali lage jitia ba ladak leader po ka chikrong ma leader po ke chiman latung si pini ke ladak ching tong chaji lapen laso executive meeting along ke je athepi si nitum chingwaji athepi si chithanji ye Juwa Morcha koson si claim ji ma koson si dami ma lasi chithanji lasi pini ateng polo tangte nil tum attendance ateng pen polo te 95% ke pini attendance do dag youth tum lapen nili si bang ladak
Duarbagoria Homosti Long Isi Kachorot Kangtundo Labangke Je Non Mat MEC Mante EM Alang di Sar Richard Tobi Alang Youth Tumpen Isi Corporate Kido Tek Ajoinisi Dag Youth Ingtanglo Ni Ning Teponlo Lapen la ansase Alang Youth Tumlong ansase Corporate Dunlang ansase Cirap Dunlang Pubangta Ni Ning Teponlo Lapen non Yubo Morcha Atum isi circular pilo district and circular pilo Mondol committee of han circular pilo lasa circular ke apuling tin dan itum committee sengji bang phokep committee sengji aprang na kiseng tang dolo laso kiseng tang adim bange non reshuffle kripo lapen non next MP election abange nitum dak duar bagoria bange aprang MEC Karbi people holtar langso along nini apartment Karbi anglong de Katalon along rat kache tong dunji aphan HPCF atumpen kachuning ripon. Diputar langso Karbi jutang aklam along Karbi anglong de Katalon ponji aputhak Hill People Cultural Forum matithi hekpen HPCF atumpen pherangke amai ingnipon labangso pherangke amai along HPCF chairman Laichan Inglengpen kaningje pon ke diputar langso Karbi jutang aklam along non kewangji phaikoni ni phai kretrok lapen kretrok CR ni nini apartment Karbi anglong de Katalon ponji Laso Katalon pon along Karbi anglong along kido prekjam akhedo anatum sitami chetong dunra alir alon kipidun jiaphan choning ripon Karbi anglong de Katalon pon along traditional kepathu kachepati ta doji lapen laso Katalon pon along alir acham kipipon jiaphan Hindi lam arjan along kacheparjan dun abangphu Sakti Kapoor India along pen kache thangplong alun sipi Sunidhi Chauhan lapen Ritu Reba atum chetong dunji Lapen Karbi anglong along nong nam kache thangplong lunse pi atum ana phanta apor pipon thuji lapen fashion show sitami pedoponji laso Karbi anglong de Katalon pon ahut aluhiaman pen Assam Chief Minister Meghalaya Chief Minister lapen Nagaland Chief Minister atum aphan sitami kepha pon pusi MSC phen piga H rengma pen pachini ponthu Ega singer তেওঁলোকে বলিউড singer তেওঁলোকে সুনিধি চৌহানক তেখেত Shira Ghoshal memok তেওঁলোকে সুনিধি চৌহান না ঋতু ৰিবা তেওঁলোকক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে আৰু কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ উদ্দেশ্যটো হৈছে যে টুৰিজমটো ফকাস কৰিব বিচাৰিছে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ এনেকে সৌন্দৰ্য জাগাত যে ইয়াত যদি অন্য ষ্টেটৰ পৰা আহিলেও যেনেকৈ নাগালেণ্ড ষ্টেটৰ চিফ মিনিষ্টাৰকো নিমন্ত্ৰণ কৰিছে মেঘালয় চিফ মিনিষ্টাৰকো নিমন্ত্ৰণ কৰিছে বুলি শুনিছোঁ আৰু বিশেষকৈ আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰে ইয়াত মুখ্য অতিথি থাকিব বুলি কৈছে গতিকে আমি আনন্দিত হৈছোঁ আৰু আমি আশা কৰোঁ এই ইভেণ্টত বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগতে যেটো বলিউডৰ এক্টৰ বিভিন্ন তেওঁলোকে এক্টৰ এক্ট্ৰেছবিলাক আহিব আমি দেখিবলৈ পাম আৰু ইয়াৰ লগে লগে ইয়াৰ বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰা জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকৰ যেটো তেওঁলোকে প্ৰদৰ্শন কৰিব এইটো আমি দেখিবলৈ পাম বুলি আমি